Rimchaksoa na·simang sakantiko angni gitalgipa video-na. Gilja re·e ronaba pamong na·an mikrata. Gini title-de mo. Bangbang, chingni nokde kangal kangal. Dongja, mamung cement epi dapa dongja ka·sarang. Gilja re·e ronaba pamong na·an mikrata, bilsian ti·in simsimana. Giljao gitko diloba pa·ja anga uanan, mikron dal·e dal·e niana. Edo gisik dongjana, bidil matchot pa·janin, cholni jako da·na angara. Ma·di pagri ong·anin, an·tang kangal ong·anin, chonnikako man·a angara. Ma·di pagri ong·anin, an·tang kangal ong·anin, chonnikako man·a angara. Mitelamo sakantikon, namnikode. Donenok da·alde, ka·sarang, ja·mano chu·gimikko man·sona atan na·simang like ka·e, subscribe ka·abo, share ka·abo, mo. Iasan da·alni angni video-de, betbet dakosan ong·aigen ka·sarang. Namnikoba niaibojok, namnikjaoba niaibojok, kongranggrang katcha nokkosa angade ring·ata ne.